Lihat nih, pria ini perlihatkan koleksi serangga yang unik miliknya. Serangga ini lain daripada yang lain. Daripada mirip serangga, hewan ini justru malah terlihat seperti monster. Iya, monster yang sering sekali muncul di film aksi. Mata besar, tubuh yang bergerigi, serta bagian kaki yang dipenuhi dengan duri tajam. Hewan ini siap menggigit siapa saja dengan capit pada mulutnya yang runcing itu. Nah, ada yang tahu apa nama serangga ini?